Selamat malam, Bapak, Ibu sekalian, teman-teman semuanya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Yafikri dari PJJ Manajemen. Di video kali ini, izinkan saya untuk menyampaikan terkait analisis penggantian mesin di PT XYZ dari mata kuliah Manajemen Operasional guna memenuhi tugas ujian akhir semester. Oke, adapun terkait dengan biaya mesin lama dan baru gitu ya. Untuk mesin lama umurnya tersisa 4 tahun dengan breakdown sebagai berikut yaitu upah langsung 50 juta, upah tak langsung 25 juta, pemeliharaan 30 juta, listrik 15 juta dan pajak dan asuransi 5 juta. Jadi totalnya seluruhnya kita total mendapatkan 125 juta per tahun. Lalu untuk mesin baru, umur ekonomisnya itu 10 tahun. Upah langsungnya lebih kecil ya, 30 juta. Upah tak langsungnya juga lebih kecil, 15 juta. Pemeliharaan 10 juta. Listrik lebih mahal, ada di 20 juta. Dan pajak dan asuransi memang lebih besar di 15 juta. Kalau kita total-total itu adalah 90 juta per tahun. Nah, penghematan dan investasinya adalah yang tadi ya 125 juta dikurang 90 juta kita dapat 35 juta gitu ya. Dan investasi bersihnya kita mendapat di angka 300 juta. Lalu untuk payback period dan keputusan itu 300 juta dibagi 35 juta dapat di 8,57 per 8,57 tahun, 8 tahun setengah gitu ya. Dan keputusannya adalah mesin ini layak diganti karena penghematannya kita bisa hemat adalah 35 juta per tahun gitu ya. Dengan payback period itu 8,57 tahun kurang dari umur mesin 10 tahun gitu ya. Nah, setelah 8,5 tahun tersebut, perusahaan akan mulai untung. Lalu terakhir adalah efisiensi biaya jangka panjang. Begitu saja, Bapak, Ibu sekalian, dan teman-teman. Terima kasih. Selamat malam.